ተማሪዎች እንደምን አላችሁ? ስለዚህ ከባለፈው ኖርማሊቲ የቀጠለው ነው ዛሬም እናየው ከባለፈው ሰዓቱ ሲባዛብን እዚህ ጋር ቀጣይ እንድናይ ተደርጓልና ለሰን 11 ኖርማሊቲ ውስጥ ነምበር ኦፍ ኢኩዋለንትን ለሪዶክስ ሪአክሽን ወይም ኦክሲዳይዚንግ እና ሪዱሲንግ ኤጀንት ላለው ሪአክሽን እንዴት አድርገን ካልኩሌት ማድረግ እንችላለን የሚለውን እናም ነው ከአሲድ ቤዝ እና ከሳልት ቀጥሎ ሶስተኛ ላይ ይሄን ያለን ነምበር ኦፍ ኢኩዋለንት ወይም ኢኩዋለንት ማስ ፎር ኦክሲዳይዚንግ ኤጀንት ኢዝ ኢኳልስ ቱ ሞለኪላር ዌይት ኦፍ ኦክሲዳይዚንግ ኤጀንት ወይም ሞለኪላር ዌይት ኦፍ ኦክሲዴሽን ሲካፈል ኦክሲዳይዚንግ ኤጀንት ካልነ በፊት እንደምታስተውሱት ቻፕተር 1 ላይ ሪዱስድ የሆነ ሰብስታንስ ነው ነገር ግን እዚህ ጋር ለኦክሲዳይዝድ እና ለሪዱስድ ብለን ብንወስደው የተሻለ ይሆናል equivalent mass of oxidized substance is equal to molecular mass of oxidized substance ይካፈል electrons oxidize ካረገ and substance electron loss አድርጓል ማለት ነው electron loss ያደረገው በዛን match ምን ያህል ነው የሚለው number of electrons lost ብለን calculate እናደርጋለን ሌላ substanceው reduce አድርጎ ከሆነ equivalent mass of reduction ነው ወይም reduced ያደረገ equivalent mass ነው የምፈልገው equivalent mass of reduced substance is equal to molecular weight of reduced substance ሲካፈል reduce አደረገ ማለት electron አግኝቷል ማለት ነው electrons gained at that time electrons gained ብለን calculate እናደርጋለን let's see example ስለዚህ ኤግዛምፕል 1 ምን ይላል find the equivalent mass of potassium permanganate based on the reaction below ይላል ሪአክሽኑ potassium permanganate combine with potassium chloride combine with sulfuric acid it gives potassium sulfate plus manganese sulfate plus chlorine molecule plus water then reduction oxidation reaction ታስተውሳላችሁ ኦክሲዴሽን ዴት እንደምንፈልግ ሪዳክሽን ዴት እንደምንፈልግ ያን ሩልና አፕላይ እናደርጋለን ስለዚህ በሁለት ካለር እዚህ ጋር የጻፍኩት ፕሮዳክት ሳይድ እና ሪአክታንት ሳይድ ያለው አልበቃ ስላለኝ ነው ስለዚህ እዚህ ጋር ማን ወዴት ሂዷል ስንት አግኝቷል ስንት አጥቷል የሚለው ነው ካልኩሌት እናደርጋው ታስተውሱ እንደሆነ ሪዳክሽን ኦክሲዴሽን ህግን አፕላይ እናደርጋለን አስተውሱም ጭምር ፖታሺየም ግሩፕ 1 ኤለመንት ነው ስለዚህ ኦክሲዴሽን ናምበሩ 1 ጋር እኩል ነው ማንጋኔዝ ካልኩሌት እናደርጋለን ለምን ኦክሲጅን ስለሚታወቅ ኦክሲጅን ከፖሮክሳይድ ከሱፐሮክሳይድ ከፍሎራይድ እና ሞስት ኮምፓውንዶች ከነዛ ውጭ ሞስት ኮምፓውንዶች ኦክሲዴሽን ናምበር ኦፍ ኦክሲጅን ማይነስ 2 እንደሆነ እናውቃለን ፍሎራይድም አይደለም ሱፐሮክሳይድም አይደለም ፐሮክሳይድም አይደለም ይሄ ኮምፓውንድ ስለዚህ ሞስት ኮምፓውንድ ነው ማይነስ 2 ነው ማንጋኒዝን ኤክስ ብለን ካልኩሌት እናደርጋው 1 ሲደመር ኤክስ ሲደመር 4 ሲባዛ ኔጋቲቭ 2 እኩል ነው 0 እንላለን ዘ ሳም ኦፍ ኦክሲዴሽን ናምበር ኦፍ compound is equal to 0 ስለሚል ህጉ then and ሲካነስ x ማነ 8 ሲደመር x equal ነው 0 ስንል x equal ነው ስንት ይመጣል 7 ይመጣል ማለት ነው positive 7 እዚ ጋር የፖታሺየም አንድ ነው የክሎሪን ማይነስ 1 ነው ማይነስ 1 ነው የክሎሪን ፖታሺየም ፕላስ 1 ስለሆነ የኦክሲጅን ማይነስ 2 ነው የሃይድሮጅን ግሩፕቶች ጋር ስለሚመደብ በዚህ ኬዝ 1 ነው የሳልፈርን ካልኩሌት እናደርጋለን 2 ሲቀነስ 8 ሲደመር x እኩል ነው 0 ነው ዘን ሳልፈር ፕላስ 6 ይመጣል ማለት ነው ዘን ወዴት ሄዷል የሚለው ጋር ሪዳክሽን ኦክሲዴሽን ለመፈለግ ዲማቻን ፕሮዳክት ሳይድ ላይ ያለውን ቼክ እናደርጋለን የፖታሺየም ግሩፕ 1 ነው 1 ነው እንደዚሁ የሳልፈርም ማይነስ ማን ነው የኦክሲጅን ማይነስ 2 ነው የሳልፈርም እንዳጋጣሚ ፕላስ 6 ነው እዚህ ጋር የኦክሲጅን ማይነስ 2 ነው ማንጋኒዝንም አናውቀው ሳልፈርን ማናውቀው ዘን የሳልፈር እንዳያስቸግር ግሩፕ ጋር ኦክሲዴሽን ነምበር እኩል አድርገን እዚህ ጋር እንወስዳለን ፕላስ 6 ነው ዘን 6 ማይነስ 8 ይሆናል ማለት ነው የማንጋኒዝ ኦክሲዴሽን ነምበር እዚህ ጋር ስንት መጣ 2 መጣ
የክሎሪን ፍሬ ኤለመንት ስለሆነ 0 ነው የኦክሲጅን ማይነስ 2 ነው የሃይድሮጅንም ፕላስ 1 ነው ዘን ቼክስ እናደርግ ግሩፕ 1 ነው ፖታሺየም ላይ ለውጥ የለም ኦክሲጅን ላይ ለውጥ የለም ፖታሺየም ያው ተመሳሳይ ሳልፈር ላይ ለውጥ የለም ስለዚህ ለውጥ ያሳየው ማን ነው ማንጋኒዝ ነው ማለት ነው ስለዚህ ማንጋኒዝ ከዚ ከፕላስ 7 ከፕላስ 7 ወዴት ሄዷል እዚ ከፕላስ 7 ነበረ እዚ ጋር ወደ ፕላስ 2 ሄዷል ስለዚህ በሂሳብ ከሰባት ወደ ሁለት መውረድ ኪሳራ ነው ነገር ግን በኬሚስትሪ በኤሌክትሮን ደረጃ ስለምናይ ከፖዚቲቭ ወደ ዝቅተኛ መጣ ማለት ኤሌክትሮን አግኝቷል ማለት ነው ኤሌክትሮን ኔጋቲቭ ሳይን ነው ያለው ስለዚህ ለኔጋቲቭ ቀረበ ማለት ነው ስለዚህ ስንት ኤሌክትሮን አግኝቷል ማለት ነው አምስት ኤሌክትሮን አግኝቷል ማለት ነው አምስት ከል ኤሌክትሮን ካገኘ ኢኩዋለንት ማስ ኦፍ ፖታሺየም ማንጋኔት ነው ፈልጉም ይላል ማንጋኒዝ ኤሌክትሮን ስላገኘ equivalent mass of reduction ነው የምንሰራው ማለት ነው of reduction is equals to molecular mass of reduction reduce ያደረገውን compound ያዘው molecular mass of oxidizing agent የሆነው potassium permanganate weight of potassium permanganate ሲካፈል electrons gained by this reaction system electrons gained this is equals to molecular mass of potassium ይሰጣል የማንጋኒዝም ይሰጣል የኦክሲጅንም ይሰጣል ደምራቹ together a compound molecular mass ማግኘት የናንተ ድርሻ ነው ስትደምሩ አንድ ላይ molecular mass of potassium permanganate 158 ግራም per mole ይመጣል number of electrons gained ስንት ነው ከሰባት ሁለትን ስትቀንሱ አምስት equivalent electron gained ተርጎል each mole ላይ ማለት ነው ስለዚህ ሞል በሞል ይጣፋል አካፍለን ስናመጣ this is equals to 31.6 gram per equivalent ይሆናል ለምን equivalent mass unit to gram per equivalent ስለሆነ ኦኬ additional example what is equivalent mass of copper oxide in the following reaction reactionu ከታች ተሰጥቷና ከዚህ reaction ውስጥ copper oxide equivalent mass ስንት ነው ነው ስለዚህ reduced እና oxidized ያደረገውን substance መለየት አለብን copper oxide plus hydrogen gas it produce copper metal plus water then the oxygen oxidation number እናውቀዋለን compoundu peroxide ማደለም fluoride ማደለም superoxide ማደለም ስለዚህ most compound ነው minus 2 ነው then the copper calculate እናደርጋለን x plus minus 2 is equals to 0 then x እንት ይሆናል ማለት ነው plus 2 ይሆናል ማለት ነው plus 2 that is x ኮፐራችን ነው ፕላስ 2 ነው ኦክሲዴሽን ነምበር ኦፍ ኤሌመንት 0 ነው ሃይድሮጅን 0 እንደሆነ አውቀናል አገን እዚህ ጋር ሲሄድ ኦክሲዴሽን ነምበር ኦፍ ኮፐር ፍሬ ኤሌመንት ነው 0 ይሆናል ይሄ ሃይድሮጅን እናውቀዋለን የኦክሲጅንም እናውቀዋለን ማለት ነው ዘን ቼንጅ ነው ነው ኮፐር ከፕላስ 2 ወደ 0 ሄዷል ዘን ሪዲዩስ አድርጓል እንደቀደሙ ማለት ነው ሃይድሮጅን ለውጥ ስላሳየ ኦክሲዳይዝ አድርጓል እየተጠየቀው ማን ነው ኮፐር ኦክሳይድ ነው ስለዚህ equivalent mass of copper oxide is equal to molecular weight or molecular mass of copper oxide divide by electrons gained lemon reduced ስላደረገ ማለት ነው this is equals to molecular weight of copper 65 ነው oxygen 16 ነው አንድ ላይ 65 እና 16 81 ይሆናል ማለት ነው this is equals to 81 gram per mole ሲካፈል electron gain ያደረገው ስንት ነው ሁለት electron to equivalent per mole mole by mole ይጣፋል this is equals to
40 5 جرام بير ايكوالنت يوانال معناتنو سلازي نورماليتين وديت فاينلايز ماركن انشلالن نورماليتي ان از ايكوالز تو ماس اوف سوليوت تايمز زد زد معنات باسيد غيزه ببيز غيزه بسالت غيزهنا بريدوكس ريدكشن اوكسيديشن غيزه من ناغنيت استاون ينبرچو فاكتور نات ديفايد باي موليكولار ويت اور موليكولار ماس تايمز فوليوم اوف سوليوشن بلان فاينلايز ماركن انشلالن لمن كالاچو اوكي ايتشي بافيت نمبر اوف ايكوفالنت يال نات نات اسكازي درس يامطاچن نمبر اوف ايكوفالنت از ايكوال نمبر اوف جرام اوف ايكوفالنت اوف سوليوت يال نات اسكازي يامطاچن سلازي ياتشي مالت جيفن ماس اوف سوليوت ديفايد باي ايكوفالنت ماس اوف سوليوت ناو سلازي again 1 over equivalent mass منلو that is given mass of solid divided by equivalent mass of solid equivalent mass of solid سنسار አደረግሞ molecular weight of solute እቺኛ molecular weight of solute divided by z ያልናት 1 over molecular weight over z ያልናት ወደ ላይ ወጣች ማለት ነው አዲስ ነገር አልመጣም ያን ወደዚህ የመጣው then ይሄ calculate እናደርገው mass of solute divided by molecular weight of solute ስንል ምን ማለታችን ነው mass of solute over mass of solute over molecular weight of solute እቺ ፋክተሩ ብቻ number of mole ማለት ነው n ማለት ነው n times z over in liter of solution بلن ريديوس ماركة انشلالن N مالت number of mole نات given mass over molecular mass volume مالت نو Z مالت فسوستون دالن يأي ناچو ناگروش ناچو سلازي هنم وده ريديوس ناركة again mass of solute over volume of solution مالت مندنو وفيتن دام ناوكو molarity مالت نو molarity چي مالت molarity نات mole per liter مالت نو molarity of solution times z is equal to mani wana malat no normality honal malat no molarity times z that is basalt by reducing agent oxidizing agent again basid base sinay nebernat is equal to normality tsetallech malat no ichin bicha bemayez bizu negerin calculate marrek ichalal malat no then examples in nay what is normality of 4 molar mole per liter malet no molarity malet no sulfuric acid solution selezi ahun molarity tesetwal given in sinay min mefelleg no miqaren zedin mefelleg no given achin sinayo given molarity is equal to 4 mole per liter way molar malet inchilallen lela z calculate እናድርጋት ሌላ zም given ስለሆነች sulfuric acid dissociate እናድርግ SO4 acid dissociate እናድርግ በሚለው ማለት ነው ስለዚህ 2 proton 4 2 ion ስለዚህ z ስንት ናት ማለት ነው this is equals to z z is equals to 2 ማለት ነው requiredችን ማን ይሆናል required normality is equal to how much solution achin mi hono normality is equal to molarity times z yihonal hulettum allu this is equal to 4 mole per liter times 2 equivalent per mole malet inchilalen t equivalent zen zoro zoro gen normal no unitu this is equal to 8 normal ይሆናል ማለት ነው 8 normal ይሆናል ሌላ example ስናይ what is the normality of 5 molarity solution of sodium sulfate ስለዚህ ተመሳሳይ ነው እንደቀደሙ ምንድነው የሚያለያየው zን የማግኘት ወይ ነው የሚያለያየው givenችን ምን ምን አለን molarity አለን we have molarity is equal to 5 mole per liter አለን ወይ ሞላር አለን ዜዳችን አሁን ካልኩሌት እናደርጋለን ከማን ከሳልቱ ማለት ነው ስለዚህ ዜድ ካልኩሌት እናደርግ ሶዲየም ሳልፌት SO4
ወዴት ዲሶሺየት ያደርጋል? ዲሶሺየት ኢንቱ 2 ሶዲየም 2 ሶዲየም plus 1 plus SO4 minus ይሆናል። ስለዚህ ዜዳችን ስንት ሆነች? ቶታል ፖዚቲቭ አይዮን ነው 2 times 1 2 ሆነች ማለት ነው። ስለዚህ ሪኳየርዳችን ምን ይሆናል? እንደ ቀደሙ normality is equal to how much solutionችን የሚሆነው ተመሳሳይ ፓራሜትር ነው normality is equal to molarity times z ይሆናል ማለት ነው። ስለዚህ this equal to 5 times 2 normal እንላለን that is 10 normal ይሆናል ማለት ነው 10 normal ይሆናል። እንደዚህ አድርገን በተለያየ አይነት z በመንፈልገው አይነት ካልኩሌት ማድረግ እንችላለን ሞላሪቲ ሲሰጠን ኖርማሊቲን ማለት ነው። ሌላ ፈርዘር ኤክሰርሳይዝ ጋር ያለውን አዲሽናል ኤግዛምፕል እንየው እስቲ። ስለዚህ ኤግዛምፕል 3 ምን ወስደው ኤክሰርሳይዝ 2.10 ላይ ሶስተኛ ጥያቄ ነው። እነዚህ ጥያቄዎችን ሳርተህ ጨርስክብ እንዳትልኝ ከያንዳንዱ ቦታ ሰርተናቸዋል እንደ አገባባቸው እንደ ጠያየቅ። Calculate the molarity and normality of solution that contains 16.2 gram of the salt iron sulfate ziga iron 3 oxidation number yallawun no iron 2 oxidation number silallawun no in 200 milliliter of solution. ስለዚህ ጊቭናችን ምንድነው ሪኳየርዱ ምንድነው የሚለው እዚህ ጋር again solution date ይሆናል የሚለው እና ያለን ማለት ነው። ጊቭናችን given we have volume is equals to 200 milliliter allen lela molecular mass given mass malite no is equals to 16.2 gram allen lela yetsetten yellem molecular weight yetsetanal molecular weight of salt iron sulfate yetsetanal salt ስለሆነ salt ለበለው that is የሚሰጠው ያ iron አንዱ ያ sulfur አንዱና የኦክሲጅን ነው። የነዚህን ኮምፖነንትን ደማምሮ ማግኘት የኛ ድርሻችን ነው። ስለዚህ ደማምረን ስናገኘው ስለዚህ ሞለኪውላር ዌይቱ 2 ሲባዛ 56 የአይረን ሲደመር 3 ሲባዛ ብራኬት ሳልፌት አዮንን የሳልፈር 32 ሲደመር የኦክሲጅን 4 ሲባዛ 12 ማን 16 በአጠቃላይ ደምረን ስናመጣው 400 ግራም ፐር ሞል ይመጣል። ዘን ዜድን ማወቅ አለብን። ከዜድ በፊት ግን ዊ ካን ካልኩሌት ማን ካልኩሌት ማድረግ እንችላለን እንትን ሞላሪቲን ካልኩሌት እንችላለን። ሆኖም ግን አንድ ላይ እንድንጨርሰው ዜድን ካልኩሌት እናደርግ this is salt ionize ያደርግ ዜድ የሜታል ካታይን ይሆናል ማለት ነው። አይረን ሳልፌት ሞር አይረን ሳልፌት Fe2 SO4 3 dissociate ሲያደርግ ምን ምን እናገኛለን? 2 mol of iron 3 plus ነው እዚህ ጋር ያለው ለምን ይሄኛው 3 ስለሆነ plus 3 mol of SO4 minus 2 ይሆነ ዘን ዜዳችን ስንት ነው ማለት ነው? ያንዱ iron positive አይ ነው 3 ከሆነች የሁለቱ 6 ነው ማለት ነው። ስለዚህ required we are going to calculate molarity is equals to how much normality is equals to how much solution molarity calculate እናድርግ is equals to number of mole of solute that is solute salt now divided by volume of solution. አንቺኛውን ወደ ሊትር እንቀይር ለምን ቮሊዩም ኢን ሊትር ነው የምንጠየቀው? 1 ሊትር 1000 ሚሊ ሊትር ነው 200 ሚሊ ሊትር 0.2 ሊትር ይሆናል ማለት ነው። this is equal to then as the number of mole of solute ነው የሚለው እኛ mole of solute አልተሰጠንም። ስለዚህ ምን ማግኘት አለብን? mole of solute ማግኘት አለብን። mole of solute is equal to given mass of solute that is n is equals to 16.2 gram ሲካፈል molecular weight of solute 400 gram per mole gram per mole ሞልን ነው የምንፈልገው ግራም በግራም ይጣፋል ስናካፍለው
سلازي 0.04 مول يمطال اون مولاريتين كالكوليت مارك قلال نو معناتنو مولاريتي از ايكوال 2 مول بير لتر معناتنو 0.04 مول ديفايد باي فوليوم اوف سوليوشن 0.2 لتر اهينا كفلن سنعمطاو this is equal to 0.202 molarity or mole per liter ይመጣል ማለት ነው ዘን ሞላሪቲን ካልኩሌት ካረግነ አሁን ይቀርን ምንድነው ኖርማሊቲ ነው ኖርማሊቲ እዚች ጋር ካልኩሌት ማድረግ እንችላለን ኖርማሊቲ is equal to molarity times z ስለዚህ ሞላሪቲን አግኝተናል z እናውቃለን ዳይሬክትሊ ሰብስቲቲዩት ማድረግ ነው 0.202 مول per liter و مولاريتي times 6 is equal to 1.215 normal ይመጣል ማለት ነው ስለዚህ እንደዚህ አድርገን ካልኩሌት ማድረግ እንችላለን ስናጠቃልለው ተማሪዎች ዛሬም ካየነው ከባለፈው ሌሰንም ኖርማሊቲን እንዴት አድርገን ካልኩሌት እንደምናደርግ በጣም ከዚህም አስፍታችሁ አጉልታችሁ ማየት ይጣበቀባችኋል ጥያቄ ካለም በተለያዩ ዌብ ስለምንገናኝ ያንን እንድትጠይቁ እንዳይጣፋባችሁ ጥሩ አድርጋችሁ ያዙ ቀጣይ እስከምንገናኝ ድረስ ሰላም ሆኖ ሰላም ያቆየን I know. Last time I ran so good, I can't wait to let my.